Gorchmynion. Mae'r plant wrth eu boddau pan fyddan nhw'n brysur yn yr ardal allanol, ac mae cymaint o bosibiliadau o ran gweithgareddau iddynt yno. Wrth i chi arwain gweithgareddau efo nhw tu allan, mae'n gyfle perffaith i ymarfer eu sgiliau lladdar wrth i chi drafod beth da chi'n ei wneud efo nhw. Mae cyfarwyddiadau, instructions, yn bwysig wrth arwain y plant. Ac fel da chi'n gwybod, da ni'n defnyddio geiriau gwahanol i roi cyfarwyddiadau i un plentyn a phan fyddwn ni'n siarad efo grŵp. Edrychwch ar yr enghreifftiau yma. Ac ymarferwch nhw. Ar gyfer un plentyn, rho'r pridd yn y twba. Cymysgar coch efo'r gwyrdd. Defnyddio'r llwy a'r fforc. Ar gyfer mwy nag un plentyn neu grŵp, rhowch y pridd yn y bwced. Cymysgwch y coch efo'r gwyrdd. Defnyddiwch y llwy a'r fforc. Wrth drafod y gweithgaredd da chi'n wneud, mae cwestiynu'r plant yn Gymraeg yn bwysig. Mae'n helpu datblygu eu sgiliau llafar wrth i chi drochi yn yr iaith Gymraeg ac yn ei helpu i ddisgrifio'r hyn maen nhw'n weld, ei glywed a'i deimlo. Beth am holi cwestiynau fel hyn iddynt? Cofiwch am y treigliad meddal ar ôl y gair yn. Ydy o'n fawr? Ydy o'n fach? Ydy o'n swnllyd? Ydy o'n dawel? Ydan nhw'n boeth? Ydan nhw'n oer? Ar gyfer y cwestiwn sy'n dechrau efo ydy, mi fydd angen annog y plant i ateb efo ydy neu nac ydy. Ar gyfer cwestiwn sy'n dechrau efo ydan, mi fydd angen annog y plant i ateb efo ydan neu nac ydan. Meddyliwch pa gwestiynau eraill allwch chi eu holi i'r plant, ac ymarferwch efo nhw.